Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman. Nah, hari ini kita akan membuat kereta-keretaan. Nah, bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah batang pisang, bambu yang seperti ini ya, sabut kelapa, pisau yang panjang, korek, gunting, dan tali rafia. Nah, yuk ikuti video aku. Kita potong batang pisangnya yang di pinggir saja ya. Tidak usah. Nah, kita potong bagian sampingnya seperti ini. Kita akan potong lagi ya. Oh, ini kita lubangi seperti ini ya. Ini kalian kalau tidak buat dibantu orang dewasa ya teman-teman. Harus didampingi. Ini kita buat kereta-keretaan ya. Kereta apian. Itu buat atapnya ya. Tuh, ini kita ada tancapannya seperti ini. Sama gitu ya, ditancapkan ke atap gentengnya. Jadi deh, belum jadi deh. Tuh, itu diberi tali. Nah, ini tuh dikasih tali sama sabut kelapa di dalamnya ya. Tuh, itu dibakar pakai korek ya. Kalau kalian menggunakan korek, ditangani orang dewasa lagi ya, ditemani. Itu kan kereta api ya, berarti ada asapnya dong. Ada apinya. Tuh. Naik kereta api. Tuh, ada asapnya teman-teman, kereta apinya. Keluar asap. Tunggu dulu dek. Kukuk, kereta api berangkat. Kukuk. Ya, jatuh. Pelan-pelan. Pas naik kereta api yang ada minyak. Takut panas sekali. Nah, teman-teman, ini karena ini kereta apinya tidak jadi. Nah, jelek. Nah, tuh dia jelek kan. Kalian jangan coba buat ya. Nah, teman-teman, ini kereta apinya sudah jadi. Bagus kan? Ini mainan tradisional loh. Ini mainan tradisional ya teman-teman. Kereta apinya jatuh. Miring ya? Biasanya ini dikasih jalan rel. Nih, sampingnya batu-batu. Soalnya tidak datar ya, kalau kalian mau buat harus datar pinggirnya. Jadinya bisa jalan dong. Ini batang pisangnya kurang besar ya. Kapan-kapan aku mau nyari yang besar pas buat dibuatkan lagi sama mama. Tunggu pelan-pelan. Ini kan. Pulang kanan. Dadah.
Ini dia kereta apinya teman-teman. Di jalan ya. Keluar asap banyak tuh teman-teman. Wih. Banyak apinya teman-teman. Nah, kalian selamat mencoba ya membuat kereta api. Semoga kalian berhasil dan lebih bagus dari punyaku ya. Nah teman-teman. Mainan kereta api tradisional. Semoga kalian berhasil ya dan lebih baik dan lebih bagus dari punyaku. Nah, aku akhiri dulu ya. Jangan lupa like dan subscribe juga ya. Dan jangan lupa jangan lupa like dan subscribe juga ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ayo. Main api tak keren.